Dahan-dahan. Sinagpahabol ah. Swim. Swim. Wow! Woo! Wow! Ops, dito lang. Dito lang. Tantua. Oops! Yan. Huwag mo na payokin. Papa, hindi niya kaya yung alon. Ayaw niya naman. Wala ka kasi. Run. At sihilit takot. Dahan-dahan. Sinagpahabol ah. Swim. Wow! Woo! Wow! Ops, dito lang. Dito lang. Tantua. Oops! Yan. Happy. Ang angry mo. Ang smile. Ang happy. Ang sad. Aduh, yang sad. Angry mo? Sige pa, more angry. Ay, bad. Happy. Angry ni Ellie, angry. Ay, grabe angry yan. Ang sad ni Ellie. Tingin ako sad mo. Come, dali. Ellie, come. Come. May pupo siya. Kinaka niya na didiri.
Halika, hugas kapit mo. Nahugas na pit. Bilisan mo. Ba't ganyan yung lakad mo? Aba. Papaduto niya. Wanan. Ano yan? Yung mama? Haba ba? Oh. Wow, queen. Ano? Sing lang, sing. Ay mo, Lolo. Love you. Miss you. I love you, baby. Ah, kaya man. Kaya man. Ako baka nasusubo niya na madumi. The smile that smiles, even in the middle of struggles and tears, is the most beautiful smile in this world. Kapag higit, pwede pumikit, lalo na kapag hindi nyo kaya ang legit. Frostman, Frostman, kapag higit, pwede pumikit, lalo na. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Hala, totoo pala na mayroong diwata. Sobrang ganda, kitang-kita ng aking mga mata. Dito lang yan sa amin, mga bandang 11. At naglakas loob na ko na siya ay ayain. Pero teka lang, kulang ang dala kong pera. Ano kaya ang pwedeng bilhin ng 50? Sayang naman kasi kung papalampasin pa. Abahala na. Happiness is a choice, not a result. Nothing will make you happy until you choose to be happy. No person will make you happy unless you decide to be happy. Your happiness will not come to you. It can only come from you.
mo ha. Kapag hinggit, pwede pumikit, lalo na kapag hindi nyo kaya ang legit. Frostmart lang ang malakas. Frostmart lang ang malakas. Kapag hinggit, pwede pumikit, lalo na. Ano? Ano na ganyan? Ay! Ay, ching, God bless you. Elitot. Elitot. Ano? May nakikita ka na? Ha? May nakikita ka na? Tanda siya. Nalaglag. Try mo siya doon, Bobby. Bobby, look. Doon, oh. Ellie. Makabasa ka? Ellie. Iyabu. Sino ka mukha mo, be? Sino raw kamukha mo? Papiliin natin. Magkano yan? 48. 48. Itong isa? Sana? 240. 240. Sige daw, papiliin mo. Choose one. Ayaw. Bigay mo yan. Hilain mo to. Yung isa. Ito lang. Bigay mo yan, bigay mo. Mahal to? Mahal? Ayan lang Yan daw. lang? Ay, try mo bigay sa kanya. Try mo. No. Ayaw, baby. Ay, nila niya sa akin yung isa. Ayaw niya. Mahal to? Mahal eh. Mura lang. 48 lang yung gusto niya daw. Ayaw niya yan. Nagtitipid raw tayo. Ape. Tama yan, nak. Ape. Apir. Approve. Approve. Apo. Good? Good. Good. Hi ka muna. Hi ka, Hi. mama. Hi ka, mama. Hi. Hi ka, mama. Hi. Paano smile, Nelly? You smile. Oh no. Oh no. Ayusin mo ay. Galing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ellie. Nak, blow. Blow na, blow. Ihip mo, ihip. Ihip. Dali na, ihip na. Blow na. Ihip na, ganyan, no?
Ay, galing ah. Ito yung ba yan? Chug. Ay. Pare maganda kabila. Sabi. Mama, ayun si baby mama. Oy? Tuwit na mama. Sampu. Oh no! Oh no! Uy! Oh, konto taga ng gaga niya. Ulit. Hawakan mo ha. Okay? Ulit pa. Enjoy na enjoy eh. Ano? Apa? Isa pa? Sige. Tayo na, no? Parang di matuyo. Oh no! Ginawa na rin pa muna siya yung damit niya. Wait. Ay, kabarit na pa. Sampa. Oh, Oh, okay na. Game na. tuwan-tuwa. Sige. Game na. Game na. Oh no! Sige. Sa adik eh. Ito kaya din namin nabibili ito tapos basa lang siya. Di punasan dabi. Ito yung dinayo naman ni Bibi. Aroy, gusto niya sa kabila. Tapos lang. Saan tayo? Tingnan mo, baka basa na yan. Baka yung legs ko kita. Galing talaga Bibi. Mama. Angat ka. Kangalay din siguro walang nagabigat. Galing lang Bibi, mama. Yeah. Baka maglipat. Yeah. Ayoko na, Papa. Ha? Ayoko na. Mama. Mama, angat. Yeah. Ayaw. Wing down. Wow. Nakakanta pa. Mama, Bibi. Wow, galing Bibi, mama. Galing Bibi. Galing ni Bibi, mama. Oh, bitawan na. Wow. Oh. Gusto ko siya ng tawa niya. Ay, kate. Saan ang kake? Wait lang. Op. Ay, galing ah. Ito yung ba yan? Chug. Ay. Pare maganda kabila. Sabi. Wonder to, di ba? Mas may nakakakbo nito. Nailaw yan, ma. Hindi ito. Pa, be. Ako din, be. Ginagalaw niya yun. Akala niya siguro. Mga PG ang mga Thank you. tita mo tsaka kami lang. Isa pa, be. Hindi na siya nakakakain. Isa pa. Apa, be? Nakaluto na ba si Papa? Nagugutom na naman. Apa, be? Nakita mo naman, di ba? Binilinan ko. Be. Selfie tayo na. Ganun Ang tama ko magulo. Naka-video ka.
Ganap na ganap. Ako yung nahihilo. Ano yan? Ano yan? Pagkuhay. Yan lagay ikaw? Wala pa nga. Ano nalagay? Wala pa nga eh. Ano na, wala nang ano si ano. Kalabaw mo. Wala yung kalabaw. Tara. Ang kalabaw, wala nang laman yun. Lagay ko. Iyak na yun maya. Ano yan? Ganda na. Abni. Di pa daw? Si Kawi, wala na naman. Baboy. Ala. Gaga. Gabi ka gaga eh. Na. Wala na naman si Kawi, mapatay na yan. Wala na. Tawagin mo si Tito. Tawagin mo. Tawagin mo si Tito. Tawagin mo. Tito. Sige pa. Hindi marinig. Tawagin mo. Hindi ka niya marinig. Tawagin mo dali. Lakasan mo rin. Ang hina-hina naman. Hala, yan na. Tawagin mo si Tito. Dali na. Sana si Tito mo?
Tawagin mo dali. Hindi nagasagot? Tawagin mo. Si Papa na lang. Papa, tawagin si Papa. Dali na. Dito? Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Belly of Tea. The winds blew hard, her bow dipped down, oh blow me bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Bakit ka galit? Ha? Galit ka na naman? Ano yun? Ano? Bakit? Uy, kagundo-gundo naman ng baby ko. Tika. Tika. Wala. Hindi mo siya napapaano. Alis mo alam sa labas na ito. So, may matigas na parte. Wala, may matigas mahal ko. Ayan. Wala nang mahal na immune na. Sarap talaga. Ay, grabe talaga. Kasarap. Kasarap. Ay, grabe talaga. Kasarap talaga. Ay, grabe. Ay, grabe talaga. Ay, grabe talaga. Kasarap ang ubo niyan mamaya eh. Ay, grabe talaga. Kasarap. Kasarap talaga. Kasarap. Wala, no more na. Enough na. Okay na dyan. Ito sa'yo. Yes. Ay, ibang gusto eh. This one. Ay, no. Ano daw, Papa? Sabihin mo siya nakabihis ako. Nakagising. Ganda naman ang dress ng bibi ko. Para naman magpa-flower girl ikaw. Wow! Bagay sa kanya. Ano ba to? Red na maroon? Nagabumba-bumba. Wait lang. Ganda mo naman. Ay, ganda. Ganda naman. Ala, bagay sa kanya. Ay, bakit na? Kala mo naman talaga. Uy, kala mo. Hi! No. Ha, bye-bye. Uy. Align. Align. Ganda mo naman. Ganda naman ang dress mo. Uy, kasyang-kasya sa kanya. Kala ko malaki pa. Buti nasukat ko. Pakita mo kay Papa mamaya. Oh! Ay! Okay na, sis? Hubarin mo na, sis. Pag ang pili.
Bakit ka galit? Hi. Bawal yan. Likot na ikaw, likot na. Ano kinakanta mo? Uy. Anong kanta mo? Ha? Uy. Kadaldal mo na, ha? Bakit naninirmon ka? Ha? Bakit naninirmon ka? Bakit naninirmon ka? Ano problema mo?
Tata? Wala tata. Si Nana? Wala si Nana. Tata Nana? Tata Nana? Ba't naninirmon ka? Ha? Bye-bye. Bye-bye. Aday. Aray ko. Bugbog ako. Aray. Ilong ko yun. Anak, ano ba na? Kinagat niya ako, biray ko. Kadiri laway mo. Aray ko. Ilong yan ni mama na. Karagoy. Abado. Buko yan. Aray ko. Tama ba yan? Ina mo ako, ginakurot-kurot mo lang ako? Sigaw-sigawan mo pa ako. Bad ka! Ano naman yan? Sa! Maldita ka, 7 buwan ka pa lang. Tama ba yan? Hindi yan tama, anak. Hindi yan tama. Aragay ko. Putras talaga. Aray! Ilong ko yan! Kagat. Kagatin ko talaga yan. Balik mo dito, balik. Ba't galit ka? Ouch. Kala mo, padidiin kita. Hindi na kita padidiin kahit kailan. Iginaway mo ako? Tangina mo tapos. Pang mama. Hindi mo ako mama. No. Ganda? Wow! Ganda! Ganda? Close, open, close, open, close, open, close, open. Oh, clap, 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 clap. And do you tell her she's the most beautiful girl you've ever seen? An eternal love bullshit, you know you'll never mean. Remember when I believed you meant it when you said it first. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had. If we ever broke up, Hiding so they don't see this part of me. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry.
Bitaw, bitaw, bitaw. Bitaw, bitaw. Bitaw, bitaw, papa. Whoop! Kaya tanggal niya. Marunong tanggal. Pikaw mo siya ulit. Whoop! Bitaw, bitaw, bitaw. Uy! Uy! Hindi na makakita. Apa? Bulo na. Kapitan ko lang itong bigla na. Lakan na. Close open! Close open! Natakari sa ginagawa niya. Close open! Close open! Balik na ako Open. Close, open. Close, open. Hawak niya na yung cake. Tragisan niya na. Uy! Hala, nahulog sa higaan natin. Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Ikaw daw. Close, open. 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 Si Ellie. Close, open. Close, open. Close, open. Mabilis. Close, open. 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 Dalawa. Close, open. Close, open. Close, open. Dalawa. Okay na? Ganda ni Elio. Oh, wow, ikaw